Aziya Junor 20 taríkor mazé ze uggwá mojlis kaim goijjé, rifuzi hoóde, zibon hoóde hotágan, ki de zeni faribálla de, ar zibonor mazé rifuzi no bonibálla. Allaye añáráre rifuzi no banouk, héen hoi Allattú dua gora foré de ekkán, din de hotágan onoráttu dilor mazé gañti rakón beci dorkar, beci zoruri. Kiyólla héen hoilé, añára bura buri murubbi ókkol ziín así, iíne añára decór mazé táiti, azzú, cóuk, izzot, aburu hondilla gorí accílam de, onora beggúne zano. Aijja añárar baf dadar dinna furan original homeland, ziyán añárar fañs fisán, hát fisán, 1000, 1500 bosór zibon goijjílam de ekkán decót, ar ekzonor háñtor tole aiyóre, baijjai haçi mari fúrai di, duñrai diyé de baade ókkol aijja hán, onoráttu keéngori dilor mazé bodda háiyer, añárar baf mar kobor hoçé, añárar baf dadar mosjid hoçé, añárar baf dadar hoborostán, añárar baf dadar mosjid, moktob, modorasa, hefzohána, hon zagat félai aigiyói goi, añárar baf maiye keén ettefakor sáte decór mazé gór gór haçi adari sanda tuli, añárar mosjid modorasa honikiyóttu no loiyóre héngori baindíl de hoto mosjid modorasa. Koborostánor mazé uttor cíta loi giyé goi de, aijja kobor ziyarot gorí no faridde, eén ekkán thaim mujrim añára muzulumor hálotor mazé mojbur ói giyé de hotágan baf bái ókkol, bura buri asé de ítarattú beci hañda forer, yar baade gura gura masum ókkol, generation uri aiyér de anuwala ziín asé, iínoré buzáiyóre, rifuzi no bonibálla hotágan hoói diya forer. Baf bái ókkol, añára hoói dibar zonno ze, Allar waste gura gura uçáite fuain goré, zibonor rifuzi no de hotágan buzái dibar zonno ze. Tóile añára ekkána gorí, endilla rifuzi no bona foré de hon surotor mazé en hoilé, hondilla goillé no bonibó de, hondilla goillé añára dec wafes faiyum de. Hár tobkar manúic ókkol, bura buri óite, alem ulama óite, daktor mastor óite, háfez óite, gura bura beggúne zodi ek awazor sáte, ettefakor sáte, beggún añárar baf dadar decót táite, añárar original homelandot táite, uggwá añárattú somaz accíl de, añárar somazor mazé somaz komitiye zendilla hoó, añárar hándanor mazé uggwá murubbiye zendilla hoó, héndilla gorí añára ettefak gorí soli accílam. Añárattú kurbanir wokto óile, añárattú kurbanir somaz accíl, mosjid modorasa, moktob saibálla somaz accíl, añárattú asé baccainna gusolla, uggwá mahaldar zimmadare hoilé beggún ettefak accíl. Accíl né ze? Aijja añára kiyé gusol randí hái farir, ar kiyé hañder, ar kiyé rasta rasta, ar kiyé gomnedi roiyé, kiyólla hoilé añárar zibá somaz baf dadar accíl, ettefak accíl, ettefak báñgi giyé de etolla, aijja añára endilla muzulum gom, ar ekzonor latir mutkir, ar ekzonor háñtor tole aiyóre, girós gola no faridde bazi ókkol, uggwá hambari, hattol bari hái faridde, eén muzulum ói giyé de hodún hálotor mazé, añárattú beci dorot onsa, añárar decán añára keéngori ettefak óiyore faiyum de. Hétolla añárar fuain fuaindóre elóm forai, elóm cíkai, zetún asé hétun ettefak óiyore mor ekkán onoráre aros, añárar uggwá murubbi óde, murubbi ókkolore dam di kodor goríbolla Allah taala toufik douk. Añárar murubbi ókkolore kodor goríyore, rabar banai diyore, ekzonor usila wasita loiyore, Allaye añáráre fura rifujire wafes nizor decót original furan hók loiyore, baf dadar dinna decót zaiyore, añárar baf dadar koborostánot mosjid modorasare ujala goríbolla toufik douk. Yíanolla buli bazi ókkol, onorá beggúne zon zone ze honó zagar mazé, ze honó goltir mazé, mosjid modorasar mazé boile, hár kiyé ettefakor hotá hoiba, zetún añára ettefak ói fariyum, incáallahul aziz, Allaye añárar hókore, añárar raitore, añárar furana baf dadar wotonore, haçi lagile haçi mari loi félaiye de, dhakka mari duñrai de yián, asanor sáte incáallah faiyum, añáráre Allaye muhaiya gorí dibo, gaibana nosorot gorí dibo, añára ettefak óibolla buliyore, mor torfóttu onoráre aros gorómor, kissú hotá buzá giyé, hotá noti golti óile na maf goríba buli.